Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Ntxawm los? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Thoj los? Nyob lub zos twg? Ub, nyob puag pem Pha La Vej puas yog? Os, Pha La Vej no yeej nce rau lub nroog Mees Hooj thiab puas yog? Mus ntawm Loob Xas rau Pha La Vej mus pes tsawg xuab moos thiaj txog? Ib xuab moos xwb los? Nws nyob rau txoj kev pais Mees Cab txog pem Xiav Mis mas ncaim puas rau Pha La Vej lawm puas yog? Es cas koj tseem kawm ntawv los yog twb muaj hauj lwm ua los yog pab cov laus ua liaj ua teb tej li cas? Tseem kawm ntawv los? Kawm hoob dab tsi os? Mos xij los? Hnub nyoog muaj pes tsawg xyoo no tam sim no? 15 xyoo xwb. Es nej ua teb los ua liaj pem tsev na? Yog, lub sij hawm no ces tab tom lub sij hawm uas yuav npaj cog nplej nthuav nroj tej zoo li cov teb tam sim no nrog puas yog? Ces puas tau muaj tus hlub mas? Puas tau npaj siab tias xav muaj tus hlub thiab mas? Nyaj 15 xyoo muaj tus hlub tau nyog los? Npaj siab thiab. Yog tias peb thaj nej cov nkauj Hmoob zoo nkauj li no, tsis hais peb ntsib nej tom liaj tom teb los peb ntsib tom vaj tom tsev, ntsib yam kev yam ncua los peb thaij txhua nrho li os. Es yog tias peb coj mus saib, peb coj mus tso rau YouTube li ntawd tej thaum muaj tej phooj ywg los peb yog cov tub hluas lawv ho nyiam tsum ntshaw raug nej no, lawv ho los nrhiav nej no nej puas lees txais lawv thiab? Txaus siab thiab los? Ok. Yog li ntawd koj puas muaj ib tug xov tooj los puas yog email tej yuav tiv tauj laib koj? Li cas? 546. 72516 los? 54672516. 54672516. Yog li kuv hais los? Qhia kom yuav yog tsam ib ntsis muaj cov phooj ywg los puas yog kwv tij sawv daws leej twg ho nyiam tsum ntshaw raug ces ho hu tsav koj thiab.